Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta ang tonten arju ponta. Karbi anglong angkang pi nihang nilip lapen nijang karbi anglong doan hadim alongta India adet ke jokwan arani ke talon pon. Sonsi pai pai ni phai khrip ho arani India adet ke jok arani ingdeng proxy ke braner kep along pache tondun si karbi anglong ke doan adim along India Independence Day arani talon pon. Sonsi karbi anglong news apherang ke doan atum penta birta nangpali. Birta nangke pale ateng puloti dipu along sitami India Independence Day ke ong dung adim along talon ponlo lapen dipu go boys pathua klam along ke India Independence Day thetan ajaime peman pon halapu bukajan siloni jan choki hola duar bagori Kaziranga lapen police station do an lapen department atum do an sitami aning arong bohong pen talon ponlo Lapen lapu Dokmoka Forest Range, Dokmoka Police Station lapen Dokmoka Town Committee atum penta aning arong bohong pen talon pon si mesen ajay me peman pon. Lapen son thak thak sinijang karbi anglong arlo alongta dongka mukam wothat langso amri chin thong malomta doan a department lapen Police Station Forest Department atum penta ingthir jerpen talon pon laso along asak thetan jaimek abangi hamren rong sopi along si peman ponlu. Lapen bukajan along sitami pedo ponlo nasinonangko karbi anglong angkang pido anadim alongki thangnat kasiksak awe pin pensi India Independence Day arani katalon ingsamjin pensi pachun pon et ason lang pusi nilitum apherangke pen birta nangpali Pini ingdeng proxiker nerkep labangso ilitum Bharat ade dalong independent mate ilitum areng ke lok pen ilitum pini ke jogarni labangso ning harong pen ilitum ladak mahamailong pustame nilitum la BJP office along sitami play hosting pon mo la pen BDC bhawan along la puson si play hosting pon det pen pini nilitum ning harong arni pula bangso pache ton pen se nilitum ladak Dilip Hanse alangli chukidar lo nilitum ladak party office lo la alangli phansi tame nilitum iem lonsing tron sar alangli nangkapin kada teng pen pini nilitum alangli pantame cycle di hum alangli pan ron pon lo bangke kedeng pon kela kadu kabe rong rup ke paching thur ji aphan nilitum mahamai long pustame block pen ko pp schema nangkeli lahai kadu kabe ta nilitum ipon bom lo non hemso pustame la puson fill up pon bom lo registration kui pon bom lo lason dak taksi Mahamailong kadu kawe arat pansitame PM Kisan labangso kitijok atum pansitame form fill up pon bomlo lapuson dak tak kaprek ai scheme da dolang lahai scheme da menilitum bor ipon bomlo kipi pon jipan kali ilabai Town Committee kaparlu ada pan sabini si message ki pidi ni hang la sila bangso message ke muhata nili ni ponlo la si aprangsi bangke editum dak same langso Town Committee along sitame isi det pi along isi pacing badun pensi ladak kijok ani mate ingdeng proxy cap and cap angdeng pini lama ing thudun lo det pia lama ing thudun lo asi det pia lama kang thudun labang ke litung kado kabe atok anu karbi tung tame chini nangji lake so British ari reng pen ke jok ani lo lasi litung kado kabe tame pining che parong pon nangji lalo la pendre labang so along pen pini rada phan chuning ri pon ke lahan lo samelang so angkang mate Town Committee ke parlo arat do ano phan sitame nangli tu phan prabjin pen nili tum sitame kasing thu rabar sai ke banje phan bori ponlo la pende non prabjin pen hemso made piami waya hem sitame nili tum claim pon bomlo lasi nangli dapo lasi nangli tum ka do ka be phan sa me chuningri puthot nom second phase phan sitame nili tum beneficiary list hang pon bomlo lasi nangli tum ka do ka be tar bangso beneficiary list nang kipidun pen nili tum ke claim ke dam sanjoy ki nang pidun po basi chuningri lo lasi nili tini lansi nili damte ninge ponchol Alpha atum Assam along penang an adim bom pang bob jipu aputhak police atum birta long pen Assam police atum Assam arlo pregjam adim along kiri asai deng ponsi
Guwahati along longni adim honte mimi ason longponlu. Bomb disposal squad if police atumsi longponlu. Arlo ke longpon battery lapen ajahak circuit ason longponlu. Lahai kelong ason forensic chemical examination aphan lo etlo. Lason thak si Lokhimpur, Sibsagar, Nolbari, Nogao alongta longpon. Laswa puthak investigation asai sitame dengponlu. Inglong so health clinic hanjanglang so weekly market along kangpupon. Pai ni phai khori pho arni ada por phai kebra achitim apor malom hanjanglang so weekly market along Inglong so health clinic Sri Himari Tokbi Meiphu Bajar committee ari dengpen kangpupon. Son sibang swajai megalong habirongpi social worker longbi ingti assistant secretary seva kendra sarthe hanse LDA irrigation department Mrs Durga Rongpipi executive engineer irrigation Mrs Tanusri Pathak UDA irrigation Dr Lunse Kiling SMO Jyoti Prasad Mudoy CHO Sarihajan Anparta Mankedu Kethi Gidingatum Chetongdun Anparta se kachilang avarsai ultrasound x-ray lapen kaprek avarsai longpon igjipusi Nijang Karbi Anglong Bothat Langso Higher Secondary School Pathua Klam Along Ingden Krok Sikep Raner Kep Independence Day Arani Pacheton Dunsi Bothat Langso Veteran Club Ahin Pen Pater Piponsi Arnisi Aparman Pum Konglong Mati Football Kapathu Biponlo Bangso ke Pathu Pon Lage Karbi Film Society Lapen Bothat Langso Veteran Team Ahin Pensi Arnisi Aparman Pathu Ponlo Bangso ka Pathu Pon Along Karbi Film Society Ahin Pen Bothat Langso Veteran Aphan Gold Rock and Piponsi Film Society Atum Chipahai Ponlu Bangso ka Pathu Pon Along Alohi Sarpo Aman Pen Kachetongdun Lipson Bay Tax Chairman Piki Pegu OC Bothat Langso Police Station Dilip Dwara Bothat Langso Higher Secondary Principal Lapen Ongdung Atum Chetongdun Labangso ke Pathu Pon lake non ovi kimi atum kapathu anat kapaprang ponji aphansi Pathu Ponlu lapen ongdung ovi kimi atum araki kechopen chepajokra Pathu anat kapaprang ponji aphansi ake hai Rajiv Kro ahin pen non ovi kimi atum aphan pachini pon আজি বৈঠালাংছত কাৰ্বি ফিল্ম ছ'চাইটি মানে কাৰ্বি ফিল্ম আৰ্টিষ্ট বনাম বৈঠালৰ যিটো ভেটাৰেন প্ৰাপ্তবয়স্ক যিসকল আগতে তেওঁলোকে খেলিছিলে হয়তো এতিয়া তেওঁলোকে খেলিব পৰা নাই তথাপি খেলি থাকে নিজৰ স্বাস্থ্যৰ কাৰণে খেলাটো এইটো ফুটবল প্ৰীতি ফুটবল মেটচ এইটো গতিকে ইয়াত খেলাটো আমাৰ জিকা হাৰাটো উদ্দেশ্য নহয় এটা আমি এটাই বাৰ্তা নিব খুজিছোঁ যে খেলাৰ জৰিয়তে মানুহে নিজকে সুস্বাস্থ্যৱান কৰি ৰাখিব পাৰে তাৰোপৰি আৰু এটা বাৰ্তা আমি আনো যেটা খেলা সময়ত সেইটো হৈছে কি সকলো বিশ্ব মানে সবে চুকে কাৰণে সকলোতে এটা ডাঙৰ ব্যাধি সেইটো হৈছে ড্ৰাগছৰ যিটো বিভিন্ন ৰাগিয়াল দ্ৰব্য সেৱন কৰে নৱ প্ৰজন্মই গতিকে সেই তাৰ পৰা মুক্ত পাবৰ কাৰণে এইটো এটা মাধ্যম যিবোৰ নিচা আছে সেই নিচাবোৰ গাত সোমোৱাটো বন্ধ কৰিবৰ কাৰণে কি ডাঙৰ ৰাগিয়াল বস্তু খাবলৈ সেইটো হৈছে আমাৰ খেলা ধূলা নাচ গান যিবোৰ খেলা ধূলা কলা সংস্কৃতি সেইবিলাক আমি গাত সোমাই ল'ব লাগিব যদি সেইবোৰ নিচা যদি আমাৰ গাত সোমাই যায় তেতিয়াহ'লে বেলেগ নিচা আমাৰ গাত সোমাব নোৱাৰে